DCGB, ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw, mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Aldaw na Biyernes, mga tugang Pitsa G's kan bulan na Hulyo. O yan ang pang headlines kan mga darakulang bareta sa lado lokal. Lokal na MDRMC Candaraga Albay nagpautob nin blue alert status bilang preparasyon sa posibleng epekto kan bagyong Inday asin pag-aalboroto kan bulkan mayon. Paglangkaw kan level nin tubig sa mga salog asin pagbaha sa nagapirang lugar sa Kabikolan, posible sigun sa pag-asa dahil sa bagyong Inday asin habagat. Department of Tourism Bicol nakigig sa lakdang kan lokal na gobyerno na magpautob nin aumento sa entrance asin parking fee sa Cagsabaruins Park. PSA Bicol nagbatanid sa publiko kontra sa mga persona o grupong naniningil nin bayad sa registration sa National ID. Sa lado nasyonal, paglamar kan China sa Batanes, inapod na kalukuhan ni Defense Secretary Jibo Teodoro Jr. Impeachment Court, ipinasabi na si Office of the Vice President Chief of Staff, Zulaika Lopez. Mga Pinoy sa Qatar, inalerto ang Philippine Embassy sampang kan pagsilyab sa giraray kan tensyon sa Medio Oriente. Supreme Court, dai makikisawsaw sa issue kan VP Sara impeachment trial, sigun sa law expert. Sa ibang nasyon, base militar kan Amerika sa Kuwait asin Bahrain, inatake kan Iran. Baratang sports, Pinay tennis sensation Alex Yala, seeded player na sa National Bank Open. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nagpautob po ng blue alert status ang lokal na gobyerno sa pagi kang MDRMC Candaraga Albay bilang paghanda sa posibleng epekto kan bagyong Inday asin padagos na pag-alboroto kan bulkan mayon. Bilang parte kan paghanda, mas pinakusog kang MDRMC ang pagmonitor sa mga river channels asin galis kan bulkan, lalo na ngayon nataguran. Maigpit man ay pinagbabawal ang paglaog sa 6 kilometros na permanent danger zone kan bulkan mayon. Mantang ipinagmando man sa mga barangay na nasa palibot kan bulkan na pakusugon ang monitoring asin sumunod sa abiso kan pag-asa asin lokal na gobyerno. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Posibleng maka-eksperyensya nin paglangkaw nin level nin tubig sa mga salog asin pagbaha sa nagaparang lugar sa rehiyon Bicol. Basado sa ipinaluwas na General Flood Advisory kan Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAG-ASA, may koneksyon sa epekto kan bagyong Inday asin habagat. Sigun sa PAG-ASA, pinaglalauman ang maluya sa good katamtama na pag-uuran, may kaibahan na pagkikilat asin pagdalugdog. Posibleng maapektaran man kan paglangkaw kan tubig ang mga salog kan Camarines Norte, Masbate, Catanduanes, Albay, Sorsogon asin Camarines Sur. Kaibahan sa pinagbabantayan na river system kan ahensya ang Ginali asin Upper Dunsol sa Albay, Labo asin Dae Tubasud sa Camarines Norte, Kabuyan, Bato asin Paho sa Catanduanes, Lower Dunsol, Ugod, Putyaw, Kadakan, Banuang, Tudaan, Fabrika, asin Matnog sa Sorsogon, Lanang, Mapayawan, Mandaon, Asid, Malbog, Giyom, Nainday, Daraga, Nauko, Agwada, asin Baleno sa Masbate, asin Lower Kilbay, Katabangan, Ragay, Tinalmud, Tambang, asin Lagunoy sa Camarines Sur. Pinag-abisuhan man kan pag-asa ang mga residentes na harani sa kabubuldan, salog asin mga hababang lugar na mag-ingat isin padagos na subaybayan ang mga masunod na weather asin flood advisories. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangka para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933.
Mga tukang ipinag-oktaba po kan Sangguniang Bayan Candaraga Albay ang sa ng budget consultative meeting na naka-schedule sa Hulyo 11 ngunya na taon. Sigon kay Daraga Vice Mayor Lab Ruiz, dahil inis sa posibilidad na makusog na pag-uran darakan Bagyong Inday. Sa budget consultative meeting, ipapapon ni Ruiz ang mga organisasyon asin manlilain na sektor sa Banwang Daraga para dangugon ang mga pangangaipuhan. Ini ang magiging basihan sa pagtagaman ng pondo ka lokal na gobyerno para sa taon 2027. Pigabisuhan kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o baka kay MDRRMO ang publiko na para mientras na pigbabawal ang pagbiyahe kan gabos na saradit na sakayan pandagat sa kadagatan kan munisipalidad dahilan kan pinaglalaoman na epekto kan Bagyong Inday. Sigon kay MDRRMO Head Brian Berdin, kaibahan sa sakop kan sa indang ipinaluwas na abiso ang pagbabawal sa mga bangka na pinagagamit sa pagsisira pampasahero asin iba pang kaparehong bihikulong pandagat. Sagkod sa magpaluwas nin panibagong abiso ang mga otoridad. Pig-abisuhan man kan opisina ang mga residentes na ibitaran ang pagpasiring sa mga kadagatan asin mga baybayon mantang namamatean ang maraot na panahon. Iba pang bareta sa lado lokal, inflation rate sa Bicol Region kang Hunyo 2026 nagkaskas sigon sa Philippine Statistics Authority. Report kay Angel Mostaza. Nagkaskas sa 7.6% ang inflation rate sa Bicol Region kan Hunyo 2026. Inian basado sa datos na ipighiras kan Philippine Statistics Authority Bicol sa panginat ni Regional Director Engineer Cynthia Perdiz kung saan mas salangkaw ini sa 7.4% kan Mayo asin 1.5% naman kan Hunyo 2025. Sigon kay Perdiz, kaibangan sa mga nakapag-contribute sa pagkaskas ng inflation sa rehiyon, iyon padagos man na paglangkaw kan pamresyuhan kan mga bagas, restaurants, cafe and the like, ang mga renta sa harong, gasolina asin ang LPG. Sigon kay Perdiz, ang naglalangkaw o ang paglangkaw kan inflation ang nairehistro sa Camarines Norte na may 9.2%, mantang ang may pinakababa naman iyo ang probinsya kan Albay na may 5.6%. Ana Masbate ang nakapagrehistro ng 8.4%, Camarines Sur na may 8.3%, Sorsogon na may 8.1%, mantang ang Islang Probinsya kan Catanduanes nakapagrehistro ng 6.2% inflation. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Tree pruning activity kan APSEMO nagpapadagos pa sa ibong kan nagraranin ang tag-uran. Detalles kan bareta kay Karen Ala. Masugsug pananggad ngunyan ang tree pruning o pagtarabtab sagkod sa mga oras na inikan APSEMO sa mga kahoy na nahilingan ng makakaapektar sa tinampuasin kuryente kung magparaura na. Ehemplo dyan sa may barangay Lamba sa Legazpi City. Kanso nakaagisa ng aldaw, may ipinutol na nadakula uno na akasya digdi sa pagsabing delikado ini kung bumagyo kimakusog, pwedeng umugpa na ini sa harong asin sa tinampo. Siring man sa barangay Sugod asin panarayon kan Bakakay kung saan may mga darakulang kahoy ng pinagpurutol sa tabang iyan kan DNR, Provincial Engineering Office, ALECO asin DPWH, tangani na din kaulangan ang mga ini kung lumaog na kita sa peryodo kan pagbagyo. Mga dagdag na bareta Karen Ala di si GB News. Mientras tanto, mga tugang dahil po ni nainformaran ang Department of Tourism Bicol sa pinautob na aumento sa entrance asin parking fee sa Cagsawa Ruins Park kan Daraga Albay. Sa entrevista kan DCGB News kay DOT Bicol Regional Director Herbie Aguas, sa iyang sinabi na nakigkig ang sa iyang opisina sa lakdang kan lokal na gobyerno kung kaya nagpadara ni sinanin surat sa munisipyo. Tiniwanan doon ni Aguas na importanteng magkaigwanin koordinasyon sa siring na isyo sa pagkasabing pigumidbid ang Cagsawa Ruins Park bilang heritage site bako sa nasalbay kundi sa bilog na nasyon. Sinabi ni Aguas na nakaresip ang DOT Bicol ng manlain na komento hali sa mga stakeholders kasabay na ang bisita o mga nagbisita sa lugar asin mga tour operators na apektado kan pagtaas kan entrance asin parking fees. Katakod kay ni mapadaraman ang ahensya nin validation team sa Cagsawa Ruins Park para aramon asin berifikaron ang dahilan kan pagtaas sa singil
kan siring na rehabilitation kan mga pasilidad sa lugar kasabay ang mga comfort room sa sinibapang infrastruktura. I hope malinawan ka, boss. I'm sure the local government of Daraga has an answer dito sa ining paglangkaw para masimbagan po ang mga kahamutan sa mga tao. Herbie Aguas, Regional Director kan Department of Tourism, Bicol. Ipig pagirumdom kan Department of Tourism o DOT Bicol na importante asin mandatory ang pagpaaram sa mga concerned agencies bago hiroon asin pakarayon o mag-implementar nin pagbabago sa anumang heritage structure o cultural property sa nasyon. Sigon kay DOT Bicol Regional Director Herbie Aguas, mahigpit ining ipigpapautob sa ley para mapangatamanan ang kasaysayan asin kultura ka nasyon. Sa research kan DCGB News, nakapalaman sa Republic Act No. 10066 o National Cultural Heritage Act of 2009 ang pagtaon ng proteksyon sa mga cultural heritage. Sa irarom ini kan inamindaran na Republic Act 11961 kung saan ang mga istruktura na may 50 taon pataas asin nag-agi sa hararom na balidasyon, ipigkukonsiderar na important cultural property kung saan ipinagbabawal ang pagbabago, rehabilitasyon o maski demolisyon na dai asin bako aprobado. Sabi nga naman, pag nag-ihiro kita ki mga part, konsulta tayo sa kung sa ahensya, sa NCCA, sa Historical Commission, kung ano pang mga ahensya para medyo tama ang sa tuyang direksyon. Mientras tanto, dagdag na mga bareta sa lado lokal kasabay si Al Armario. Iwala paman giraray si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. sa Aleco, may improve ang serbisyo. Sigon kay Garbin, may 800 milyon pa na taga-mahali sa gobyerno nasyonal para sa second phase kan total rehabilitation kan Aleco na ang 400 million plus na ginamit para sa mga substations sa Ligao, Kulyat, asin plano pa manigdi sa Bunker 1 Imalnod Substation. Base sa priority naman, ang magapayrahay kan mga linya, pagsalida nin mga poste, transformer para ma-improve ang serbisyo. Yan, nagibuhon kan Aleco ngonya na taon pagkatapos kan phase 1 dahil talagang iuyaman na ang mga konsumidores sa Malatapatingani City Hall patulong aldaw na dahil na irahay ang nagputok na transformer kanaminaging Martes. Al Armario, DCGB. Internal audit system bubuksan sa Daraga para masiguro ang transparency. Detalyes kan bareta kay Joshua Bino. Mas mapapasarig mo niyan kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay ang transparency. Tiring man makakasiguro na nakakasunod sa tamang prosedimento ang mga programa asin proyektong gusto nindang i-implementar. Ini pwedeng darahon kan bagong departamento na bubuksan sa laog kan munisipyo, partikular na aapodon Daraga Internal Audit System. Nabilog ang departamentong ini sa kusog din sarong ordinansa na inaprobaran kan sangguni ang bayan pinag-sponsor man ni Council Attorney Ayan Makasinag. Sigon sa naunang bita ng konsyal, ang magiging trabaho kan Daraga Internal Audit System, iyo ang pre-audit bago pa mangyari ang proyekto, bago pa ang procurement, reparoho na kan Daraga Internal Audit System ang mga dokumento asin siguraduhon na nakasunod ini sa tamang prosedimento asin sa tamang ley. Kung kaya aprobado ini kan sangguni ang bayan, maagi man sa pag-review kan sangguni ang panlalawigan bago dagos na makrear ining bagong department kan lokal na gobyerno. Dagdag na bareta, Joshua Bino. Pinasimple po kan lokal na gobyerno kang malilipot albay ang selebrasyon kang Lubid Festival 2026 tanganing tawan nin prioridad ang pagsimba sa mga pamilyang mantinidong nasa evacuation centers dahil sa padagos na pag-aktibidad kan Bulkan Mayon. Sa panalawas na pahayag ni malilipot Mayor Sinon Volante,
Sinabi kay ining sobra sa 400 na pamilya ang mantinidong nasa evacuation center kon kaya pinag-reprogram ang fundo na nagkatagama sa festival para magamit sa pagtabang sa mga evacuee asin pagapadagos kan serbisyo kan lokal na gobyerno. Respetado man kan alkalde ang naging reaksyon kan nagkaperang residentes sa naging desisyon kan lokal na gobyerno, alagad pigdoon kay ining mantinidong panginot na prioridad ninda ang kabugtakan kan mga namamanuan. Nagpatanid ang Philippine Statistics Authority o PSA Regional Statistics Services Office Bicol sa publiko laban sa mga individual o grupong naniningil nin bayad para sa pagpaparehistro sa National ID. Asin sa giraray na ipinagduon na libre ang bilog na proseso kan rehistrasyon. Sigon sa PSA Bicol, day inin tinauwanin autorisasyon sa siisay man na persona o organisasyon na maningil o maghagad nin anuman nakabayadan kasalida kan serbisyo sa National ID registration. Pig-abisuhan ka na hensya ang publiko na makipagtransaksyon sana sa mga autorisadong registration personnel ka na hensya tanganing masiguro ang lehitimong proseso. Mientras tanto, simulation exercise sa mga daipigilaoma na insidente, pigigibo kan kapulisan sa 3rd District kan Albay. Report kay Jimmy Nasalita. May mga simulation exercises ang iba-ibang hipaturan ng pulisya digdi sa 3rd District sa mga posibleng senaryo na pwedeng mangyari anuman na oras. Digdi pigtitesting ang kahandaan kan kapulisan kung paano ang koordinadong responde sa mga insidente. Ehemplo, sa mga exercise na ginibo kan PNP, arog kan shooting incident sa school campus, bomb threat asin iba pa kung sa digdi pinapahiling kan mga pulis ang sa indang dinumerong mga hero para masigurong ligtas ang mga tao sa ibong kantensyon sa sarong lugar. Ang mga simulation exercises na ini, dakulang bagay sa pagsabing sa tunay na pangyari, ang aksyon kan mga otoridad, bako barabara, kundi kabisado kan mga pulis ang sa indang mga koordinasyon nagigibuhon kan lambang pulis na iyo ang nakaprintera sa mga panahon na iguanin abnormal na sitwasyon ang kapalibutan. Hindi salita DCGB News. Mientras tanto, paapod ni Mayor Ray Bragais sa nagkaperang ahensya kan gobyerno dapit sa isyu kan crack sa nagkaperang building sa Tabaco National High School. Gigibuhon ngunyan. Detalyes kan Bareta kay Jomar Bien. Ilalabos ngunyan na aldaw ang pagtiripon ka nagkapirang ahensya kang gobyerno para pagurulayan ang isyu kan resulta kan inspeksyon kan Tabaco City Engineering Office sa duwang building sa Tabaco National High School. Ini matapos na magkaiguan in konklusyon ang nasabing opisina sa ginibonindang visual inspection na unsafe for occupancy ang Villanueva asin Pagcor building sa nasabing eskwelahan dahil sa mga cracks na darakan mga uminaging linog asin nagrekomendar nin structural assessment hali sa mga inhenyero gamit ang mga instrumento. Sinabi ni Tabaco Mayor Ray Bragais na titiripunon niyang udyan ang mga nanunungdan na opisina arog kan DPWH, Bureau of Fire, City Engineering Office asin iba pa para pag-urulayan ang nasabing isyu asin makabilog nin makaskas na solusyon. Kan Miyerkules kuta na enot na ipigtalaan ng pag-ururon alaga day nalawos dahil sa day nagtugma ang schedule kan mga dapat magatindir kung kaya ngunya na Biyernes na sana. Total na 40 classroom ang apektado in kaso day tugutan na ipagamit ang nasabing duwang mga building sa Tabaco National High School. Jomar Bien, DCG. Mga tugang iyampon mga bareta sa lado lokal. Masunod ang mga bareta sa lado nasyonal. Oras po sa Pilipinas. 20 minutos, makalihis an alas 7. Magbabalik po kami. Magalipas lang kan mga patalasan. DZGB Bareta alas 7. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas o tumawag sa
0917-855-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940-0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ako si Cha, dating McDo crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric, McDo crew na naging operations manager. Ako si Rial, McDo crew noon, now a film director. Sa McDo, natuto akong maging responsable, mag-manage ng oras at makisama. Dito na buo ang confidence ko. Dahil naniniwala ang McDo sa akin, easy maging best me. Unlock your best self as a crew or manager. Apply via McDo PH Careers Facebook page or visit a store. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Libon Albay sa panginginot ni Mayor Attorney Mac Saison asin kan Sangguniang Bayan ang sarunggulan na selebrasyon kan Paroy Festival 2026. Ini sarong pag-onra sa mga paraoma sa kasamahan na patron kan Banuang Libon na si Senior Santiago El Mayor. Asin man ang pagpadagos kan tradisyon asin pagpapasalamat sa mahal na Diyos sa masaganang ani kung saan ang Banuang Libon midbid bilang rice granary sa Albay. Libon Paroy Festival 2026. Santiago del ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Hunyo 27, Miss Libon Gueño. Hunyo 30, Kurit Libon Gueño. Hulyo 9, Boxing Tournament. Hulyo 10 hasta 12, Pickleball Tournament and Albay Marathon. Hulyo 15, Blood Donation as in Traslasyon. Hulyo 16, Opening Ceremony and Cultural Presentation. Susundan in fireworks display. Hulyo 18, Fiesta sa Maynila Drag Race as in Mountain Bike Race. Hulyo 19, Senior Citizens Night. Hulyo 20, Festival Job Fair. Gabi kan Libon Gueño as in Zumba Contest. Hulyo 21, Agri Fair as in Carabao Parade. Mantang sa Banggi Iyo and Farmers and Fisher Folks Night. Hulyo 22, Kasanang Bayan as in Youth Night. Hulyo 23, Civic Parade as in Miss Libon. Hulyo 24, Procession of Barangay Saints. Hulyo 25, ang aldaw kan kapiestahan kan mahal na patron St. James the Greater, Senior Santiago El Mayor. Sa ngaran ni OIC Tourism Officer as in Festival Coordinator na si Miss Cassie Avila. Happy Paroy Festival Banuang Libon. Santiago del Libon, namumutan niya mong patron sa saimon. Tara na, sabay ka na, tara na, saan ka ba pupunta?
Huwag mag-alilangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yes, Shano. Yes, Shano Mall. Yes, Shano. Yes, Shano Mall. Yes, Shano. Yes, Shano. DZGB Barreta alas 7. Oras Pilipinas sa DCGB, as in sa DCGB, Barreta alas 7. 26 minutos, makalihis ang alas 7. Detalles kan mga bareta sa Lado Nacional, inapod po ni Defense Secretary Gilberto Gibo Chodoro Jr. na kalukuhan ang pagklamar kan China sa Batanes sa pagi kan Taiwan. Inan sinabi ni Chodoro sa media sa sidelines kang National West Philippine Sea Summit. Para kay Chodoro, posibleng indikasyon ini sarong preconceived intention kan China. Bako man harayo na parte ini kan pigasabing mas mahiwas na plano kan nasabing nasyon na makontrol ang bilog na Pacific Ocean. Dadag pa niya na araman na daing basehan ini. Kalukuhan ini as in ludicrous, pero delikado ini dahil sa indang closed society. Sa tahaw ninda nagtutubod o sa tawo ninda nagtutubod ang tawo ninda na digdi brainwashed ang mga tao kung kaya sa kasong ini dapat na labanan. Sigon kay Chodoro dahil dapat na baliwalaon ang nasabing isyo as in hinagad sa mga akademiko sa bilog na mundo na pahimutikan ang nasabing teorya. Ipinasabi na kan Senate Impeachment Court si Office of the Vice President o OVP Chief of Staff Zulaika Lopez para magtestigo sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sigon kay Impeachment Court spokesperson Reggie Tungol, inisyo an sabina ad testificandum kay Lopez kasuudma kung sa NP paatindir siya sa korte sa Hulyo 13 sa Good 14 eksaktong alas 2 nin hapon para makapagtaon ng testimonya na may kinaaraman sa impeachment case laban sa Vice Presidente. Naresibi na kan Central Records Unit kan OVP ang sabina. Enot kay ini nagduman si Lopez sa Senado para makipaghuron kay Senate Secretary as in Clerk of Court Renato Bantug Jr. Sa ikaduwang aldaw kan pagdangog ipinaluwas ang parte kan 2 oras na online press conference kung saan ipinahiling ang parte na naging emosyonal si Lopez matapos na ipasight in contempt kan House of Representatives kan maghampang siya sa investigasyon katakod sa confidential funds kan DepEd Secretary pa si Duterte. Inako kan defense team na ang pagbalyo kay Lopez sa Women's Correctional Facility ang nagbusol kaya nagkaigwanin pagpatakot si Duterte kontra sa presidente. Inalerto kan Philippine Embassy ang mga Pilipino sa Qatar sa hampang kan panibagong pagsilyab kan tensyon sa pagultanan kan US as in Iran. Katakod kay din nabisuhan kan Embahada ang Filipino nationals na ipagpadagos ang pagmomonitor sa mga bareta as in regular na abangan ang advisories kan Embassy as in local authorities. Sigon sa Philippine Embassy, importante man na paniwalaan sana unofficial government channels as in mapagkatiwalaan na news sources. Importante man na maging maaram, listo, kalmado asin handa. Nagtutubod si Attorney Mel Santa Maria, dating din kan FEU Institute of Law, na malabog na makiaram ang Supreme Court sa mga isyu may kinaaraman sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa Senado. Sinabi ni Santa Maria na dapat magdesisyon ang Korte Suprema para sa Senado na nagsiserving impeachment court. Sinabi pa niya na ang isyu sa pagdesignar ni presiding officer kan impeachment court kaibahan sa mga panlaog na proseso kan Senado. Sigun pa sa iya, arogan ginibo kan Korte Suprema sa nainot ng kahagadan para sa temporary restraining order na pigsasabing daing ginibo. Posibleng daiman ini makiaram sa presenteng issue. Magigirumduman na nagsumiter ng petisyon sa Korte Suprema ang grupo kan mga abogado na nagkukwestiyon sa legalidad kan pagkakadesignar kay Senator Chis Escudero bilang presiding officer kan Senate Impeachment Court, maski pa si Senator Sherwin Gatchalian ang Senate President. Mga tukang oras po sa Pilipinas. 30 minutos makalihis ang alas 7. Baretang unyan sa ibang nasyon, inatake po kan Islamic Revolutionary Guard Corps o IRGC kan Iran ang mga base militar kan Estados Unidos sa Kuwait as in Bahrain.
Pagbalos ini kan Iran sa mga panibagong Syrianin pag-atake kan Amerika sa southern coastal provinces kay ni asin sa duwang tulay sa eastern Iran. Parihong kinumpirmar kang Navy asin Air Force kan Islamic Revolutionary Guard na naglansar sina nin joint drone asin missile attack sa mga infrastruktura asin pasilidad kan Estados Unidos kay bahanig diyan Camp Arif Jan asin Ali Al Salim Air Base sa Jufair sa Bahrain. Ang Jufair harong para sa naval support activity ang panginot na US Navy base sa Persian Gulf na nag-host sa US Fifth Fleet. Sa ngunyan, wala pang detalye kung igwang nalugadan o nagadan sa nasabing pag-atake sa mga base militar kan Amerika. Baretang Sports, matapos ang historikong kampanya ni Alexandra Alex Yala sa 2026 Wimbledon Championships, nakatalaan siyang maging seeded player sa prestihiyosong National Bank Open sa Toronto, Canada. Dahil sa pag-angat niya sa world rankings, makakakuha si Yala nin first round bye sa WTA 1000 tournament. Nagigibuhon po Agosto 2 sa Kudrese. Si Yala ang primerong Filipina na nakagana nin women's singles main draw match sa Wimbledon asin enot na Pilipino sa Open era na uminabot sa ika-4 na round kung sa hindi naog niya ang Mexican player na si Renata Zarazua asin ang defending champion na si world number 3 Iga Swiatek bago siya dinaog ni Jasmine Paulini sa round of 16. Ang sa iyang Wimbledon run, ang nagtaon nin bagong career high ranking na number 28 sa WTA gikan sa number 32. Ang National Bank Open ang saro sa pinakadakulang torneo sa women's tennis sa luwas kan apat na Grand Slams na pigpapartisiparan nin mga top-ranked players. Ang pagsabak ni Yala bilang seeded player sa Toronto, piglalaoman na mapakusog pa ang sa iyang reputasyon bilang saro sa mga rising stars kan women's tennis. Mga tugang Hulyo G's kan taon 1934, nagpartisipar ang mga Pilipinong botante sa sarong makahistoryang eleksyon para magpili ng 202 na delegado para sa Constitutional Convention na nasugo para mag-draft ng bagong konstitusyon para sa Pilipinas. Ang pivotal event na ini, nagmarka ng signifikanting lakdang para sa self-governance sa iranom kan US Colonial Administration dahil naghandaan Pilipinas para sa pagmukna ng Commonwealth Government. Giniban elections nationwide na pigpartisiparan kan mga Pilipinong botante na edad 21 anyos paitaas, nakalusot sa literacy as in property qualifications kung saan pigpipili ang mga delegado hali sa ibang probinsya as in distrito. Ang mga kandidato kumpuesto ng mga prominenteng personalidad, arog kan abogado, edukador, politiko as in community leaders na refleksyon kan magkakaibang liderato kan panahon. Para sa satuyang kamugtakan, kan panahon, nasa linya si Melvin Almuela. Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB, asin sa taga-boss na taga-pakinig, asin taga-subaybay kan DCGB. Sa mga na Hulyo G's 2026, saldaw ning Biyernes ning pagkaga. Ininang satuyang latest update sa kamugtakan kang satuyang panahon. Sinday po ay bahagya pong humida habang ito po ay nagdidiretso po sa particle Northeast Soldo pagkag si Batanes, asin kasumagog alas 4 kang madadlig araw. Ang sentro kang typo na Sinday ay pigakalkulo lang sa distansya 620 km. Sirangan ng Basco, Batanes o nasa coordinates na 20.3 degrees north, 127.9 degrees east. Naglayang kusog na paros na abot sa 150 km per hour halin sa sentro asin pagbugsok ang paros na abot sa 185 km per hour. Naghihiro nga po ni pasilig sa Norte Soldopan sa rikas na 20 km per hour. Bukas din pagkaga, ito po ay araw na paghapon, ito po ay pigakarkulog na sa distansya pagsirangan kang Itmay at Batanes. Asin sa agaling pagkahapon, ito po ay pigakarkulog na sa distansya 550 km north of Itmay at Batanes sa luwas na Philippine Area of Responsibility. At ito po si Typhoon
si Inday ay Pigalao na maluwas sa Philippine Area of Responsibility sa aga po ni pagkaaga o sa pagkahapon. At ito po ay tinatayang matama sa kanagaan sa bahagi pag nigsirangan ka Costales kang Bigland, China. Bukas po ni pagkahapon o sa Domingo ni pagkaaga. Mantang hindi sa Kabikulan, makaka-experience siya di mapagadoro na kaligitan na may kalat-kalat ng mga pag-uran kasi pagkikilat pag nanguldol. Ang paros ay moderato sangkot sa makusog na halis sa sursoldopan ang pamamatian. Ang mga may baying dagat asin kadagatang kang Kabikulan, magiging moderato sangkot sa maukol. Mantang igwaman kitang jail warning na kabandera sa may sirangan kang karagatang kang Kabikulan dito po sa seaboard of Catanduanes, sa may seaboard din po ng Camarines Norte asin sa may seaboard po ng Camarines Sur. Amantang ang temperatura pigalauma po 27 sangkot 32 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan na alas 5:23 o nagsirang kasumagong alas 5:23 ni pagkaga. Asin masuldo at yan na alas 6:17 ni pagkahapon. Ini sa Melvin Almohala reporting live halinig di sa DOST Pag-asa Legazpi. Mga tugang oras po sa Pilipinas. Alas 7:37 nin pagkaaga. Sa inapong dadangog ang mga darakulang Bareta Canaldao, sinurat mo ni News Director Mardy La Cruz. Katawang si Jenny Balyaran, Nicole Ann Gloriani, asin siring man si Charmaine Leron. Asin ang report sa luwas kan Megaforce Patrol. Kami po sa inyong naging tagapagbareta. Ako po si Henry M. Sinakuman po si Jasmine Baloloy. An hapot masunod. Makalipas lang kan mga patalastas. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon masunod na pagkalipas lang kaini. Tuhod